Бұралқы иттерге ие керек. Мексиканың оңтүстігінде жануар жанашырлары осыны көрсету үшін ерекше шеру өткізді. Олар асырандыларын түрлі ашық түсті киімдерге киіндіріп, көшеде жүріп өтті. Шараны ұйымдастырушылар осылайша қаңғыбас иттердің мүсәпір күйін көрсетіп, елдің көңілін аудармақпыз дейді. Оған қоса шеруге жиналғандар халықты жеті қазынаның бірін қорлап, заңсыз атуға қарсы күрес жүргізуге шақырды. Шараны жануарлар құқығын қорғайтын Кальмилио Бланка жергілікті қор мүшелері ұйымдастырды.